A veces, cuando uno habla de amor, parece que todo gira alrededor de la otra persona. Y sin embargo hay algo que nos cuesta tanto reconocer. El amor verdadero empieza por uno mismo. Sí, puede sonar trillado, puede parecer que lo escuchaste 1000 veces, pero te aseguro que no es lo mismo decirlo que sentirlo. Amar sin conocerse, sin valorarse, es como tratar de llenar un vaso con agujeros. Por más que pongas agua, nunca se llena. Y no hablo de esa autoayuda superficial que te dice querete y listo. No, hablo de un proceso silencioso, doloroso a veces, que exige mirarte a vos mismo con sinceridad. Mirar tus heridas, tus defectos, tus contradicciones, porque muchas veces creemos que el amor verdadero es encontrar a alguien que nos complete, pero lo que realmente necesitamos es encontrarnos a nosotros mismos primero, encontrar ese lugar seguro dentro de uno, ese espacio donde no dependamos de la aprobación de otro para sentirnos dignos. Fíjate cuántas veces nos enganchamos en relaciones donde damos más de lo que tenemos, no porque seamos generosos, sino porque no sabemos poner límites. Nos convencemos de que nuestro amor es suficiente para sostener a otra persona, mientras el nuestro propio queda olvidado en algún rincón. Y ahí es donde empiezan los problemas. El resentimiento, la dependencia, la sensación de vacío que curiosamente atribuimos al otro, cuando en realidad es un eco de nuestra propia desconexión con nosotros mismos. Amar de verdad no significa regalarse sin medida. Amar de verdad es reconocerse como alguien que merece respeto, cuidado y atención, incluso de sí mismo. Es entender que cada gesto de cariño que damos, cada abrazo que ofrecemos, debe nacer de un lugar donde nos sentimos completos, aunque sea imperfectos. Y ser imperfectos, te aviso, no es una limitación, es la condición para aprender a amarnos. Porque si esperamos la perfección, no vamos a amar nunca, ni a otros ni a nosotros. En la vida cotidiana esta cuestión se nota en detalles pequeños. Por ejemplo, cuando te callás algo que te molesta para no pelear. O cuando aceptás situaciones que sabés que no están bien, solo para no quedarte solo. Eso, aunque parezca mínimo, erosiona el amor propio. Y de ahí surge la paradoja. Mientras más descuidamos nuestro vínculo con nosotros mismos, más buscamos afuera algo que debería nacer adentro. El amor se vuelve una búsqueda de compensación y no una celebración de la vida compartida. Pensalo, cuántas veces nos sentimos atraídos por personas que no nos tratan bien simplemente porque nos dicen lo que queremos escuchar o porque nos hacen sentir necesarios. Es un espejismo, pero es humano. Nadie se salva de eso. Y ahí está la clave del amor propio. No para aislarse ni volverse egoísta, sino para reconocer lo que nos hace bien y lo que nos destruye. Para poder decir, esto no me sirve, sin culpa, para poder elegir sin miedo, para poder amar sin perderse. Y es curioso, porque muchas veces creemos que necesitamos al otro para sentirnos completos. Y lo que en realidad necesitamos es completarnos nosotros primero. No hablo de egoísmo, hablo de autenticidad. El amor verdadero no es llenar un vacío ajeno, es compartir lo que ya construimos dentro. Por eso, cuando uno empieza a mirarse con cuidado, con respeto, empieza a ver el amor de otra manera, deja de ser una obligación o un deber y se convierte en un encuentro. Un encuentro profundo, genuino, donde no hay miedo ni necesidad, solo deseo de estar juntos. Y es ahí, en esa construcción silenciosa del amor propio, donde comienza la posibilidad de amar de verdad. Porque cuando vos te conocés y te respetás, dejás de tolerar situaciones que te dañan. Dejás de esperar que otro te dé lo que vos mismo podés darte. Y paradójicamente, cuando uno deja de buscar afuera, el amor llega de manera más auténtica, sin urgencias ni exigencias. Ese es el primer paso para comprender lo que significa realmente el amor verdadero. Y te pregunto, ¿cuánto de tu vida pasa por el espejo del otro y cuánto pasa por vos? Porque si no empezamos a respondernos esa pregunta, seguimos corriendo detrás de una ilusión. Pero si nos animamos
a mirarnos, a escucharnos, a cuidarnos, ahí empieza algo distinto. Ahí empieza a germinar la semilla del amor que no depende de nada ni de nadie más que de la persona que más nos va a acompañar siempre, uno mismo. Y tal vez ahí, en ese reconocimiento, descubramos algo sorprendente, que amar al otro no es sacrificio ni necesidad, sino una consecuencia natural de amarnos a nosotros primero. Y una vez que empezás a mirar para adentro, te das cuenta de algo que muchos evitan. El amor propio duele. Porque duele enfrentarse a la propia historia, a las decisiones que nos llevaron hasta acá, a los momentos en que nos menospreciamos, nos callamos, nos conformamos con migajas. No es algo que pase de un día para el otro. No hay magia, no hay atajo. Es un trabajo silencioso, como un ejercicio que nadie ve, pero que transforma todo. Te hablo de reconocer los propios límites, porque hasta que no los reconocemos, vivimos como fantasmas dentro de relaciones que no nos pertenecen. Nos dejamos llevar por la costumbre, por el miedo, por la culpa, y es ahí donde surge el mito del amor romántico. Creemos que el amor verdadero es persistir a cualquier costo, aunque eso nos haga daño. Pero la verdad, la cruda verdad, es que el amor sin respeto propio no dura. Se desgasta, se enferma, se convierte en resentimiento. Y acá entra otro punto importante. El amor propio no es soberbia ni egoísmo. No es decir yo primero y los demás que se arreglen. Es todo lo contrario. Es poder estar con alguien sin perderse, sin depender, sin renunciar a lo que uno es. Porque si uno se borra para complacer, para no pelear, para ser querido, lo único que hace es alimentar la ilusión de que el amor es suficiente para sostener cualquier vacío. Y no lo es, jamás lo será. Fíjate cómo en la vida cotidiana pasa esto. Uno se junta con alguien y siente que debe actuar de cierta manera para ser aceptado, que no puede mostrar la tristeza, el enojo, la inseguridad, que debe poner buena cara para no incomodar. Y en ese acto de sumisión silenciosa se pierde un pedacito de sí mismo. Y después nos preguntamos por qué nos sentimos vacíos, por qué sentimos que algo falta, por qué el amor que tenemos no nos llena del todo. Porque la primera relación que descuidamos es con nosotros mismos. El amor propio también implica honestidad brutal, con uno y con el otro. No se trata de herir ni de ser cruel, se trata de decir la verdad. Incluso cuando duele, porque cuando uno aprende a ser honesto consigo mismo, se da cuenta de qué merece y qué no merece. Y ahí paradójicamente se vuelve más generoso, se ama mejor, se ama con menos miedo, con menos chantaje emocional, con menos necesidad de llenar vacíos, y eso transforma todas las relaciones. No hay manipulación, no hay culpa, no hay cadenas invisibles. Y esto no es teoría, es experiencia humana pura. Todos en algún momento nos enganchamos con personas que no nos tratan bien, que nos hacen sentir menos, que nos exigen más de lo que podemos dar. Y no pasa porque sean malas, pasa porque no estamos completos, porque esperamos del otro lo que deberíamos darnos a nosotros mismos. Por eso amar sin amor propio es un acto de entrega incompleta. Es como intentar sostener un barco con agujeros en el casco. Por más esfuerzo que pongas, nunca va a flotar firme. Y también es cierto que el amor propio no nos inmuniza contra el dolor. Al contrario, nos hace enfrentarlo con más conciencia. Porque cuando te querés, aceptás que te vas a equivocar, que vas a sufrir, que vas a perder, pero sin dejar de valorarte. Aprendés que un desencuentro no te define, que una traición no te destruye, que una decepción no borra lo que sos. Y ahí es donde empieza la verdadera fortaleza, en entender que la vida es imperfecta, pero uno puede ser íntegro. Y cuando empezás a vivir así, te das cuenta de algo liberador. El amor verdadero no es algo que se busca afuera, sino algo que se reconoce cuando aparece. Aparece cuando estás en paz con vos mismo, cuando tus raíces están firmes y tu suelo no depende de la aprobación ajena. Aparece como un reflejo de lo que ya construiste adentro. Y eso cambia la forma de relacionarte. Ya no te enganchás con cualquiera, no tolerás migajas, no confundís compañía con amor.
Y te digo algo más, a veces creemos que el amor propio es un lujo, algo que se busca cuando ya tenemos todo resuelto. Pero es justo al revés, es la base de todo. Sin eso cualquier relación se tambalea. Sin eso, cualquier alegría se mezcla con miedo. Sin eso, el amor verdadero se vuelve una ilusión, un espejismo que aparece y desaparece según el viento. Por eso quererse no es opcional, es necesario. No para ser mejor que otros, sino para ser suficiente para uno mismo. Y entonces, cuando uno empieza a recorrer ese camino, empieza a notar algo increíble. Cada gesto de cuidado propio, cada límite puesto, cada verdad dicha con respeto, abre la puerta a experiencias de amor más genuinas. Porque cuando uno se respeta, también respeta al otro. Y así, paso a paso, uno entiende que el verdadero amor no es solo emoción ni pasión, es reconocimiento, cuidado y respeto. Y ese aprendizaje, aunque lento y a veces doloroso, es el que abre la posibilidad de amar de manera profunda y sincera. Porque al final del día, nada de lo que buscamos afuera puede sustituir lo que nos damos a nosotros mismos. Hay algo curioso en todo esto. Uno empieza a entender el valor del amor propio recién cuando lo pierde. Mientras lo tiene, ni se da cuenta. Pero cuando lo entrega sin medida, cuando se desgasta intentando agradar, cuando se calla para no molestar, ahí empieza el quiebre. Y ese quiebre duele, claro, porque no hay dolor más profundo que el de traicionarse a uno mismo. En la vida todos pasamos por momentos donde confundimos amar con ceder, donde creemos que darlo todo es sinónimo de amar más. Y no es así. Amar no es olvidarse de uno, no es resignar los propios sueños, ni apagar la voz interior solo para mantener a alguien cerca. Eso no es amor, eso es miedo. Miedo a quedarse solo, miedo a no ser suficiente, miedo a no ser elegido. Y el amor verdadero, si algo no tiene, es miedo. Por eso el amor propio es tan esencial, porque te pone frente a tus propios miedos y te dice, míralos, no los esquives. Te obliga a enfrentarte a esas partes tuyas que preferís esconder, a esa inseguridad que te hace aceptar menos de lo que mereces, a esa necesidad de aprobación que te deja vacío. Es un trabajo silencioso, casi artesanal, el de reconstruirse, porque el amor propio no aparece de golpe. Se construye todos los días, con cada pequeña decisión que tomás a favor tuyo. Te das cuenta que te estás empezando a querer cuando dejas de justificar lo injustificable, cuando no necesitas explicar por qué algo te duele, cuando aprendes a decir, esto no me hace bien, sin sentirte culpable. Esos son los primeros pasos de una libertad que no tiene precio, porque amar con libertad solo es posible cuando uno no se encadena a su propia necesidad de ser amado. Y sí, no es fácil, no lo es. Porque hay algo profundamente humano en querer ser querido. Todos, de alguna forma, buscamos ese refugio emocional donde sentirnos aceptados. Pero cuando esa búsqueda se convierte en dependencia, el amor deja de ser amor y se transforma en apego, en una especie de cárcel emocional donde uno no ama, sino que se aferra. Y cuando uno se aferra, deja de mirar con claridad, empieza a justificar, a adaptarse, a ceder de más, y sin darse cuenta, pierde el respeto por sí mismo. El amor propio es lo que te salva de eso. Es la voz interna que te recuerda quién sos cuando te olvidas. Es ese refugio que te contiene cuando todo lo demás se derrumba, no para encerrarte, sino para sostenerte. Porque quererse no es construir muros, es aprender a tener raíces, es saber que aunque te rompas, podés volver a armarte, que aunque te duela, podés seguir, que aunque te equivoques, seguís siendo digno de amor. Y hay algo muy importante, el amor propio no es estático, no se alcanza una vez y ya está, se cuida, se alimenta, se renueva, es una práctica constante. Porque la vida te va a poner a prueba 1000 veces, te va a tentar con viejos patrones, con vínculos donde te sentís menos, con
promesas vacías que parecen amor pero no lo son. Y ahí, justo ahí, es donde se nota si te querés de verdad, no en los discursos, sino en las decisiones silenciosas que tomás cuando nadie te mira. Y cuando uno aprende eso, empieza a amar distinto, empieza a valorar lo simple, una conversación sincera, un abrazo sin exigencias, un silencio compartido sin necesidad de llenar el espacio. Empieza a entender que el amor no es una transacción, ni un sacrificio, ni un premio, es una elección consciente que solo puede hacerse desde la libertad, no desde la necesidad. Porque cuando te querés, ya no necesitas que te elijan para sentirte valioso. Ya no esperás que otro te complete, porque sabés que vos ya sos entero. Y esa es la mayor fortaleza que uno puede tener, saber que puede amar sin perderse, que puede compartir sin desaparecer, que puede entregar sin dejar de cuidarse. Y entonces el amor se vuelve algo distinto, deja de ser un refugio del miedo para convertirse en un espacio de crecimiento. Ya no buscas que te salven, sino que te acompañen. Ya no necesitas que te digan quién sos, porque lo sabés. Y desde ese lugar, el amor se vuelve más verdadero, más limpio, más humano. Y ahí aparece una verdad que cuesta aceptar. No hay amor verdadero sin amor propio, porque sin él todo lo que creemos amor es apenas un intento desesperado de llenar vacíos. Pero cuando aprendemos a estar bien con nosotros mismos, cuando ya no tememos al silencio ni a la soledad, el amor deja de ser una búsqueda para convertirse en un encuentro. Y ese encuentro, cuando llega, tiene otro sabor. No duele, no asfixia, no desgasta, se siente en paz, porque no nace de la carencia, sino de la plenitud. Porque no intenta poseer, sino compartir. Y entonces uno se da cuenta de que amar de verdad no es perderse en otro, sino encontrarse con alguien que también aprendió a encontrarse consigo mismo. Y en ese punto el amor deja de ser una necesidad y se convierte en una elección. El desamor, qué palabra tan simple para algo tan complejo. Porque cuando uno pierde a alguien que ama, no solo se va a esa persona, se va una parte de uno mismo. Se van los proyectos compartidos, las rutinas, los gestos cotidianos, esa sensación de pertenecer a algo. Y sin embargo, lo más difícil de todo no es aceptar la pérdida del otro, sino volver a encontrarse con uno después de esa ausencia. Cuando el amor termina, lo primero que se desordena es la mirada hacia adentro. Uno se siente roto, confundido, vacío, se pregunta una y otra vez qué hizo mal, en qué falló, por qué no alcanzó. Es ahí donde el amor propio se pone a prueba de verdad. Porque cuando todo lo externo se derrumba, lo único que puede sostenerte es lo que construiste adentro. Y si ese cimiento está flojo, el dolor se vuelve insoportable. El amor propio es lo que te ayuda a no convertir el desamor en una sentencia, a no creer que porque algo se terminó ya no mereces ser querido, a no confundir el rechazo con el desvalor, a entender que a veces simplemente las historias se agotan y que eso no te hace menos, no te hace fallado, no te quita lo que sos, te transforma, sí, te marca, te sacude, te obliga a reinventarte, pero también te enseña, porque el amor propio no te evita el dolor, pero te da herramientas para atravesarlo sin destruirte. Te enseña a llorar sin hundirte, a extrañar sin idealizar, a soltar sin odiar. Te enseña que podés seguir, aunque duela, aunque tengas el alma en pedazos, y te enseña algo más importante todavía, que tu valor no depende de quién se quede, sino de quién sos cuando todos se van. A veces creemos que el amor propio es una coraza, que tenerlo significa no sufrir, pero no. El amor propio no es frialdad, es conciencia, es saber que podés llorar sin derrumbarte, que podés sentir sin perderte, que podés amar y también dejar ir, que podés mirar el pasado sin quedarte a vivir en él, y eso cuesta, claro. Cuesta porque hay algo muy humano en aferrarse al dolor,
en querer entender lo que no tiene explicación, en buscar respuestas donde solo hay finales. Pero llega un momento en que uno se cansa de lastimarse y ahí empieza la verdadera sanación, no cuando el otro desaparece, sino cuando uno deja de buscarlo para poder volver a encontrarse. Y entonces el silencio ese que tanto miedo nos da empieza a tener otro sentido. Ya no es vacío, es espacio, espacio para escucharse, para pensarse, para reconstruirse. Porque la soledad, cuando se vive con amor propio, no es castigo, es refugio. Es el lugar donde uno aprende a estar consigo mismo sin sentirse incompleto. Donde uno se mira al espejo y por primera vez en mucho tiempo se reconoce. El desamor, paradójicamente, puede ser el gran maestro del amor propio, porque te obliga a ver qué parte de vos dejaste en manos del otro, qué cosas callaste, qué límites no pusiste, qué tanto te perdiste tratando de sostener algo que ya no existía. Y ahí, en esa revisión dolorosa, empieza la reconstrucción, no para volverte más duro, sino más consciente. Porque uno no se cura del amor dejando de amar, se cura aprendiendo a amar distinto, aprendiendo a elegirse, a cuidarse, a no negociar la propia paz. Y cuando uno logra eso, entiende que cada historia, incluso las que duelen, dejan una enseñanza valiosa, la de no volver a abandonarse. Y hay algo que pasa cuando uno se recupera de un desamor desde el amor propio. El miedo a volver a empezar desaparece, porque ya no buscas que el otro te salve ni que te devuelva lo que perdiste. Entendés que el amor no se trata de llenar huecos, sino de compartir plenitudes, que no necesitas de alguien para ser feliz, sino que elegís compartir tu felicidad con alguien. Y eso cambia todo, porque el amor que nace desde la carencia siempre pide, siempre exige, siempre teme. Pero el amor que nace desde la plenitud da, confía, acompaña. Es un amor más tranquilo, más libre, más real. Ya no idealiza, no promete eternidades, no pone condiciones. Solo elige día a día, sin miedo. Y cuando uno entiende eso, empieza a ver el desamor con otros ojos, ya no como un fracaso, sino como una oportunidad de reencontrarse, de sanar, de crecer, de descubrir que incluso en el dolor hay belleza, porque cada vez que uno se reconstruye, se vuelve más sabio, más fuerte, más capaz de amar bien, y al final uno comprende que el amor propio no te aleja del amor verdadero, te prepara para él, te enseña a reconocerlo cuando aparece, porque cuando te querés de verdad, ya no te conformás con menos. Ya no te perdés en amores que duelen, ya no confundís pasión con apego, ya no necesitas ser elegido para sentirte valioso. Y tal vez justamente ahí, cuando ya no necesitas, es cuando el amor verdadero puede aparecer, poner límites. Qué palabra difícil para tantos, porque pareciera que decir no es sinónimo de ser egoísta, de no tener corazón, de no saber amar, pero en realidad poner límites es uno de los actos más profundos de amor, y no solo hacia los demás, sino hacia uno mismo. Durante años a muchos nos enseñaron que amar era darlo todo, que si uno amaba de verdad, no medía, no pensaba, no se reservaba nada, pero eso no es amor, es entrega ciega, es confundir generosidad con abandono propio. Porque el amor, cuando es sano, no pide que te pierdas, sino que te encuentres junto al otro. El límite no es una barrera, no es una pared que te separa del mundo. Es un borde que te protege, que define hasta dónde llega tu entrega y dónde empieza tu cuidado. Porque amar no puede ser sinónimo de descuidarse. Si para que el otro esté bien vos tenés que lastimarte, eso ya no es amor, es sacrificio. Y el sacrificio, cuando se repite, termina vaciándote. Y lo más paradójico es que muchas veces los límites no los ponemos por miedo.
miedo a que nos dejen, a que nos juzguen, a que piensen que somos fríos. Entonces cedemos, callamos, aceptamos, hasta que un día el alma nos pasa la factura. Porque el cuerpo aguanta, pero el alma no. Y cuando uno vive permanentemente cruzando sus propios límites, tarde o temprano se quiebra. Poner límites es también aprender a decir esto sí y esto no sin culpa. Es saber que podés amar profundamente a alguien y aún así decidir no tolerar lo que te hace mal. Es comprender que no todo lo que viene del amor es bueno y que no todo lo que duele es amor. A veces amar implica soltar, implica aceptar que el amor no alcanza si no hay respeto, reciprocidad y cuidado. El amor propio te enseña eso, que no estás obligado a soportar lo insoportable ni a quedarte donde ya no hay crecimiento. Que podés elegirte sin sentirte culpable, que podés irte sin ser un traidor, que podés protegerte sin dejar de amar, porque quererse no significa cerrarse, significa cuidarse. Y cuidarse es la base de cualquier vínculo sano. Y claro, no es fácil, porque hay algo en nosotros que teme perder el afecto del otro cuando ponemos límites. Nos da miedo que si marcamos un basta, el otro se vaya. Pero si alguien se va porque decidiste cuidarte, entonces no era amor, era necesidad disfrazada. Porque quien te quiere de verdad no se asusta de tus límites. Los respeta, los entiende, incluso los valora. Hay que entender que el amor no se demuestra aguantando, se demuestra estando presente desde la verdad, desde un lugar donde ambos puedan ser sin máscaras, sin miedo, sin exigencias imposibles. Porque si para sostener una relación tenés que dejar de ser vos, entonces lo que estás sosteniendo no es amor, es una mentira. Y poner límites también implica ponerlos hacia uno mismo. A veces el mayor daño no viene de los otros, sino de lo que uno se permite a sí mismo. De las veces que te hablas mal, que te exigís más de la cuenta, que te castigás por no ser perfecto. Y ahí también hay que poner un freno. Decirse basta con ternura. Dejar de ser tu propio enemigo para empezar a ser tu aliado. Cuando uno empieza a respetarse, algo cambia. No de golpe, no con estruendo, pero cambia. Las relaciones se vuelven más honestas, las conversaciones más claras, los vínculos más livianos, porque ya no necesitas agradar para ser querido, ni ceder para ser aceptado. Y ahí el amor se vuelve más real, más adulto, más profundo. Y entonces uno entiende que amar no es sostener al otro a cualquier precio, sino caminar juntos sin perder el equilibrio. Es cuidar, sí, pero sin descuidarse. Es dar, pero sin vaciarse. Es acompañar, pero sin olvidarse del propio camino. El amor propio te enseña que poner límites no aleja a las personas correctas, aleja a las que no saben amar sin invadir. Te enseña que no sos menos sensible por protegerte, que no sos menos amoroso por elegirte, porque el verdadero amor, el que sana y no duele, empieza cuando uno se respeta lo suficiente como para no permitir que lo rompan. Y es en ese punto donde el amor empieza a tener otra calidad. Ya no es un impulso ciego ni un deseo desesperado de ser querido. Es un encuentro lúcido, sereno, entre dos personas que saben quiénes son y qué merecen, que se eligen desde la libertad, no desde la carencia. Y entonces te das cuenta de algo simple pero profundo. El amor propio no es un obstáculo para amar al otro, es el terreno fértil donde el amor verdadero puede crecer. Porque si vos no te cuidás, ningún amor te va a alcanzar. Y si te querés de verdad, ningún amor te va a sobrar. Y tal vez ahí, en ese equilibrio entre dar y cuidarse, entre amar y respetarse, esté el secreto de las relaciones que perduran sin perder su esencia. Hay un momento en la vida en el que uno se mira al espejo y por primera vez no busca peinarse ni ver si tiene buena cara para salir, sino que se queda ahí, quieto, observándose con una mezcla de ternura y tristeza. Es un momento incómodo pero necesario, porque el espejo no solo refleja el cuerpo, refleja el alma. Y si uno se anima a sostenerle la mirada, puede descubrir todo lo que viene esquivando hace años. Ahí, en ese reflejo, no están los títulos,
ni los éxitos, ni las conquistas. Está uno con lo que fue, lo que es y lo que le duele ser. Y es en ese instante donde el amor propio se pone a prueba. Porque quererse no es solo repetirse frases lindas frente al espejo, es bancarse lo que uno ve. Aceptar las ojeras del alma, los miedos, las heridas. Es decirse, sí, esto soy yo con mis luces y mis sombras y así me abrazo igual. Muchos confunden amor propio con soberbia, pero no tienen nada que ver. El que se ama no se cree más que nadie. Al contrario, el que se ama se reconoce humano, imperfecto, y por eso mismo no necesita aplastar a otros para sentirse valioso. El amor propio es humildad, es aceptar que uno no puede con todo, que hay días en que se derrumba y que eso no lo hace débil, lo hace real. El problema es que nos enseñaron a mirarnos desde los ojos de los demás. Nos pasamos la vida tratando de encajar, de gustar, de no decepcionar, y en ese intento de ser lo que el otro espera, nos vamos desdibujando. Hasta que un día, frente al espejo, ya no sabemos quién es esa persona que nos devuelve la mirada. No sabemos si somos nosotros o la versión que inventamos para que nos quieran. Y ahí, en ese vacío, aparece la pregunta más honesta de todas: ¿quién soy cuando nadie me ve? Esa pregunta duele, porque muchas veces la respuesta es no lo sé, pero también es el punto de partida para empezar a construir una relación distinta con uno mismo. Una relación basada en la verdad, no en la apariencia. El amor propio no se trata de decir me elijo un día y listo. Es una práctica cotidiana, es cuidar lo que uno piensa de sí mismo, es dejar de hablarse con desprecio, porque aunque no lo parezca, las palabras que nos decimos en silencio tienen un poder enorme. Si uno se repite todos los días que no vale, termina creyéndolo, y si empieza a decirse puedo, merezco, valgo, también empieza a convencerse. Pero claro, no es magia, no alcanza con afirmaciones bonitas si no hay hechos que las acompañen. El amor propio se demuestra en las decisiones que tomamos, en poner límites, en decir no cuando algo nos hace mal, en elegir caminos que no nos destruyan. A veces el amor más grande que uno puede darse es alejarse de lo que duele, aunque duela hacerlo. Quererse también es dejar de buscar validación constante, porque si uno vive pendiente del aplauso ajeno, se vuelve esclavo del gusto de los demás, y no hay amor posible desde la esclavitud. El amor propio es libertad, es caminar con la frente en alto, sabiendo que no todos van a entenderte, ni falta que hace. Aprender a amarse es un proceso largo, lleno de idas y vueltas. Hay días en los que uno siente que avanzó y otros en los que vuelve a tropezar con las mismas dudas. Pero el crecimiento no está en no caerse más, sino en caerse sabiendo que uno puede levantarse sin destruirse. Y quizás lo más importante, el amor propio no se trata de gustarse todos los días, sino de no abandonarse nunca. De seguir estando, incluso cuando no nos sale bien, cuando no nos reconocemos, cuando estamos rotos, porque si uno no se acompaña en esos momentos, nadie puede hacerlo por él. Amarse es quedarse en uno incluso cuando todo lo demás se desmorona. Es no escapar del reflejo del espejo, sino aprender a mirarlo con ternura. Porque cuando uno logra sostener su propia mirada sin vergüenza, empieza a entender que el amor verdadero no llega para completarlo, sino para acompañarlo. Y esa es la gran diferencia. Cuando uno se ama, no busca un salvador, busca un compañero, y justamente eso es lo que va a abrir la puerta a la siguiente parte. ¿Qué pasa cuando el amor propio se convierte en la base sobre la cual se construye el amor hacia otro? Cuando uno empieza a quererse en serio, algo cambia en la manera de mirar el mundo. Ya no se ama desde la carencia, sino desde la plenitud. Porque el amor propio no te hace necesitar menos, te hace necesitar mejor. No se trata de volverse frío o distante, sino de entender que nadie puede darte lo que vos mismo te negás. Y ahí está el punto más profundo. Cuando uno no se ama, busca desesperadamente en el otro lo que le falta. Busca aprobación, atención, ternura, consuelo. Y no está mal querer eso.
Todo lo necesitamos. El problema es cuando lo buscamos como si de eso dependiera nuestra existencia. Cuando el otro se convierte en la fuente de nuestra autoestima, lo convertimos también sin darnos cuenta en nuestro verdugo. Porque el día que ese otro no pueda o no quiera darnos lo que esperamos, sentimos que nos morimos. No porque nos falte el amor del otro, sino porque nos enfrentamos con el vacío del amor propio que nunca cultivamos. Y ahí, entre la tristeza y la desesperación, aparece la lección más dura. Ningún amor puede sostenerse sobre la falta de uno mismo. Por eso digo que no hay amor verdadero sin amor propio. Porque el amor verdadero, ese que no depende, ese que no se ahoga, nace cuando uno ya no ama por necesidad, sino por elección. Cuando ya no buscas que te completen, sino que te acompañen. Cuando no esperás que el otro te cure las heridas, sino que camine a tu lado mientras vos aprendés a sanarlas. Hay una gran diferencia entre amar para llenar un vacío y amar para compartir una plenitud. El primero te deja exhausto, el segundo te hace crecer. Y esa diferencia se nota en los gestos, en la manera de estar, en la paz que se respira cuando el amor no está teñido de miedo. Cuando uno se ama, ya no acepta migajas emocionales. Ya no ruega ser elegido, porque entendió que su valor no depende del deseo ajeno. Amar con amor propio es no conformarse con relaciones que duelen, con vínculos que consumen, con amores que se construyen sobre el silencio y la resignación. Amarse es aprender a estar solo sin sentirse vacío, y eso paradójicamente es lo que te vuelve más capaz de amar. Porque solo el que puede estar solo sin desmoronarse, puede estar acompañado sin perderse. El amor propio no te aísla, te libera, te da la posibilidad de elegir con quién compartirte sin miedo a desaparecer en el intento. Cuando uno no tiene amor propio, el amor del otro se vuelve un salvavidas, pero cuando uno se ama, el amor del otro se vuelve un viento que empuja, no una tabla a la que te aferrás para no hundirte. Y eso cambia todo. Porque cuando amás desde el amor propio, ya no buscas controlar al otro. No necesitas que te pertenezca. Solo querés que exista, que esté, que elija, quedarse, no por obligación, sino porque también lo siente. El amor verdadero no nace de la posesión, sino de la libertad. Y la libertad solo puede existir entre dos personas que no dependen, que se eligen cada día porque quieren, no porque necesitan. Eso no significa que no haya miedo, que no haya dudas, claro que las hay. El amor, incluso el más sano, siempre implica un riesgo. Pero cuando uno tiene amor propio, ese riesgo no se convierte en amenaza, porque sabes que pase lo que pase no vas a perderte. Y esa seguridad no es arrogancia, es madurez emocional. Es entender que si el otro se va, dolerá, pero no te vas a romper. Que podés amar profundamente, entregarte de verdad, sin poner tu vida en manos de nadie. Ese es el amor que vale la pena. El amor que no nace del vacío, sino de la plenitud. El amor propio no te quita la necesidad de compartir la vida. Te enseña a hacerlo sin anularte. Y eso, aunque parezca una obviedad, es lo que muchos nunca aprenden. Porque para amar bien hay que haber aprendido primero a estar bien con uno mismo. Y entonces aparece la pregunta inevitable. Si el amor propio es tan esencial, ¿por qué cuesta tanto mantenerlo cuando estamos en pareja? Esa, justamente, es la herida que necesitamos mirar en la próxima parte. Porque amar sin perderse es un arte que pocos dominan, pero todos deberíamos intentar aprender. Hay algo profundamente humano en ese miedo a desaparecer dentro del amor. Porque, seamos honestos, cuando uno se enamora, se expone, se ablanda, se abre. Y en ese abrirse, muchas veces se pierde el equilibrio entre dar y conservarse. El amor tiene una fuerza tan intensa que si uno no está atento, termina entregando partes de sí que no debería ceder. No porque amar esté mal, sino porque uno a veces confunde entrega con abandono, y el abandono de uno mismo, por más romántico que suene, siempre termina pasando factura. Nos enseñaron que amar es darlo todo,
que si uno ama de verdad, tiene que dejarse el alma, pero eso más que amor es sacrificio, y el sacrificio constante no construye vínculos, los desgasta, porque si uno entrega hasta lo que no tiene, ¿qué queda después? ¿Qué te queda cuando ya no te reconoces en lo que sos porque diste todo para sostener lo que el otro necesitaba? Ahí es donde el amor propio vuelve a ser el ancla. No para alejarte, sino para mantenerte a salvo. Porque amar sin perderte no significa amar menos, significa amar con conciencia. Significa saber hasta dónde podés ceder sin quebrarte. Significa respetarte incluso cuando el amor te empuja a cruzar líneas peligrosas. El amor sano no debería pedirte que te apagues, no debería hacerte sentir que tus sueños estorban, que tus opiniones sobran, que tus emociones molestan. Amar no es disminuirse para que el otro brille. Amar es caminar al lado, sin aplastar ni ser aplastado. Cuando uno tiene amor propio, aprende a poner límites. Y los límites no son muros, son cuidados. Son la forma que el amor encuentra para no lastimarse. Porque cuando el amor propio está presente, uno puede decir, esto no me hace bien, sin culpa, sin miedo a perder al otro, porque sabe que si ese no espanta, lo que se pierde no era amor, era dependencia disfrazada. Muchos temen poner límites porque creen que eso va a romper el vínculo, pero la verdad es que un amor que no soporta un límite ya está roto. El amor verdadero no teme a la verdad, ni al espacio, ni a la diferencia. Porque cuando hay amor y respeto, el límite no se siente como rechazo, sino como cuidado mutuo. Y eso cuesta entenderlo, porque venimos de una cultura donde amar es dar sin medida, donde decir que no parece egoísmo, donde cuidarse suena a falta de entrega. Pero hay una frase que resume todo: no podés amar al otro si primero te traicionás a vos mismo. Porque en el fondo, cada vez que decís que sí cuando querías decir que no, algo dentro tuyo se apaga. Y ese fuego que se apaga, tarde o temprano, te pasa factura en forma de tristeza, de bronca, de vacío. Amar sin perderte es entonces una danza, un equilibrio delicado entre el nosotros y el yo. Y no hay pasos perfectos. A veces uno pisa, a veces se adelanta, a veces retrocede, pero mientras el amor no te obligue a dejar de ser quien sos, vale la pena seguir bailando. El desafío está en no confundirse, porque el amor, cuando no tiene raíces en el amor propio, puede disfrazarse de entrega y ser en realidad una forma de sometimiento, y el sometimiento, aunque parezca amor, siempre termina siendo dolor. Entonces, amar sin perderse es una decisión diaria. Es mirarse y preguntarse, ¿sigo estando acá o me fui de mí para quedarme en el otro? Si la respuesta es que te fuiste, no pasa nada. Siempre puedes volver. Volver a vos, a tus límites, a tu centro. Porque el amor verdadero no te pide que te vayas, te espera. Y cuando entendés eso, cuando sabés que podés amar sin desaparecer, se te abre una puerta distinta. La puerta de los amores que no atan, que no exigen máscaras, que no te roban la calma. Y ahí empieza una etapa más profunda, la de comprender que el amor propio no solo te enseña a cuidarte, sino también a cuidar al otro sin destruirte en el intento. Esa es la próxima estación de este viaje, porque el amor que nace desde uno, cuando es genuino, no solo te sostiene a vos, también transforma la manera en que amás a los demás. Hay algo muy poderoso que ocurre cuando uno empieza a amarse de verdad. El modo en que ama a los demás cambia por completo, porque ya no se ama desde la necesidad, sino desde la elección. Y esa diferencia, aunque parezca mínima, lo cambia todo. Uno ya no busca refugio, busca compañía. Ya no pide que lo salven, pide que lo acompañen. Y cuando eso pasa, el amor se vuelve más liviano, más honesto, más humano. El amor propio no solo te enseña a protegerte, también te enseña a cuidar mejor. Porque el que se ama
sabe cuánto cuesta construirse, cuánto esfuerzo lleva a curar heridas, cuánto valor tiene la paz interior. Y cuando uno entiende eso, empieza a cuidar al otro con otro tipo de amor. No desde el control, sino desde el respeto. No desde el miedo, sino desde la libertad. Cuando no hay amor propio, uno ama con hambre. Con ese hambre de quien necesita llenar un vacío a toda costa. Pero cuando uno aprende a amarse, el amor deja de ser hambre y se convierte en elección. Ya no te devorás al otro, lo disfrutás. No te aferrás por desesperación, te quedás por decisión. Y esa es una de las formas más maduras de amar. Amar sin necesidad de poseer. El amor propio te enseña a entender que el otro no es una extensión tuya, que no te pertenece, que no está ahí para colmar tus faltas ni para resolver tus miedos. El otro es un universo distinto, con sus luces, sus sombras, su historia, y el amor verdadero consiste justamente en respetar eso, en no querer moldearlo a tu medida, en no querer hacerlo encajar en tus vacíos. Cuando uno se ama también deja de tener esa obsesión por gustar todo el tiempo, porque el amor propio te da una serenidad interna que no depende del aplauso ajeno, y esa serenidad se nota, se siente en la forma en que hablas, en la manera en que mirás, en cómo respondés cuando las cosas no salen como esperabas. Ya no te desesperás por ser amado a toda costa, porque sabés que si el amor tiene que doler para quedarse, entonces no es amor, es apego. Y no hay nada más valiente que soltar lo que no te cuida. Porque el amor propio no solo te enseña a amar mejor, también te enseña a irte a tiempo. No con rencor, no con odio, sino con paz. Con la paz de quien entiende que quedarse en un lugar donde uno se pierde también es una forma de irse de sí mismo. Muchos creen que el amor propio te vuelve egoísta, pero es al revés, te vuelve empático. Porque cuando uno se conoce, cuando sabe lo que duele, lo que cuesta, lo que sana, empieza a tener un respeto enorme por el mundo emocional del otro. Ya no lastimás porque sabés lo que duele ser lastimado. Ya no manipulás porque entendés el precio de la culpa. Ya no jugás con los sentimientos porque valorás los tuyos. El amor propio te vuelve más compasivo. Te enseña a mirar con paciencia, a escuchar sin interrumpir, a no querer cambiar al otro para que te resulte más cómodo. Te enseña a acompañar sin invadir, a dar sin esperar devolución inmediata, a entender que cada uno ama desde el lugar donde puede, no desde el que debería. Y cuando uno llega a ese punto, cuando logra amar sin querer poseer, el amor deja de ser lucha y se convierte en encuentro. Ya no hay estrategias, ni juegos, ni máscaras. Hay verdad. Y en esa verdad se respira libertad. Porque amar sin poseer es amar desde la confianza. Y la confianza no se impone, se construye. Se construye a base de respeto, de silencio cuando hace falta, de presencia cuando el otro lo necesita, de dejar ser. El amor propio te da la fortaleza para no querer controlar todo. Te enseña que el amor no se asegura con vigilancia, sino con libertad. Que quien quiere estar, se queda solo. Y eso, lejos de generar miedo, da una calma profunda, porque entendés que el amor no se retiene, se cuida, no se encierra, se acompaña, no se exige, se ofrece. El amor propio transforma el amor hacia los demás, lo limpia de ego, lo llena de humanidad. Te enseña que amar bien no es dar todo, sino dar lo justo sin perderte en el intento. Y cuando entendés eso, ya no podés volver atrás, porque empezás a reconocer el valor de un amor donde ambos pueden respirar. Y justamente ahí está el desafío siguiente: aprender que el amor propio no solo te prepara para amar bien, sino también para aceptar cuando el amor termina. Porque incluso el final puede ser un acto de amor, si uno lo vive desde la conciencia y el respeto. Y eso es lo que vale la pena explorar en lo que viene. Hay un momento en la vida en el que uno se enfrenta a una verdad que siempre asusta. A veces amar también significa dejar ir. Y no hablo de un simple hasta luego ni de un adiós fácil. Hablo de ese soltar que duele en el alma,
que te hace sentir como si algo se rompiera por dentro. Porque hay amores que no alcanzan, amores que por más que uno los desee, no pueden sostenerse, y por más fuerza que pongas, no lográs retenerlos. El amor propio es lo que permite atravesar esos momentos sin perderse. Porque quien no se ama se aferra hasta el último suspiro, ruega por lo que ya no puede ser, espera milagros que no van a llegar, y en ese aferrarse se olvida de sí mismo, se olvida de cuidar su paz, su dignidad, su vida, se pierde entre la ansiedad de retener algo que escapa, y cuando eso ocurre el amor deja de ser amor y se transforma en sufrimiento. Aprender a soltar no es un acto de frialdad ni de indiferencia, es un acto de valentía y de respeto. Valentía para mirar la realidad tal como es y respeto por uno mismo, por el otro y por lo que existió. Soltar no significa dejar de amar, significa amar de otra manera, significa entender que aferrarse a lo que no puede ser es en realidad una forma de traicionarse a uno mismo. Que quedarse donde no hay reciprocidad ni cuidado es un acto de autoabandono. Y aquí aparece la paradoja. Uno ama mejor cuando sabe cuándo soltar. El amor que se aferra, que no respeta límites ni distancias, muere lentamente. Se transforma en resentimiento, en culpa, en tristeza, que se prolonga innecesariamente. El amor que suelta, en cambio, respira, se libera, no obliga, no amenaza, no hiere, porque comprende que el amor verdadero no retiene, acompaña. Y acompañar no es controlar, es respetar, estar, sostener, pero sin anular al otro ni a uno mismo. El amor propio se vuelve la brújula en medio de la tormenta emocional. Te recuerda quién sos, qué mereces, hasta dónde podés ceder sin quebrarte. Te enseña que no sos responsable de que alguien se quede ni de que alguien se vaya, y que tu valor no depende de la permanencia de otro en tu vida. Porque quien se ama sabe que un amor que se va no disminuye lo que uno es ni lo que uno vale. Y paradójicamente, soltar desde el amor propio fortalece más que aferrarse desde el miedo. Muchos confunden amor con permanencia y por eso temen despedirse. Creen que si alguien se va, el amor desaparece. Pero el amor verdadero no se mide por la distancia ni por el tiempo compartido. Queda en lo vivido, en lo aprendido, en lo que transformó dentro de uno. Y si uno se ama, puede sostener ese amor en su memoria, en sus recuerdos, en su crecimiento, sin depender de la presencia continua del otro. Soltar implica también mirar con gratitud lo que fue. Significa agradecer lo vivido, las risas, los aprendizajes, las heridas que enseñaron. Significa comprender que todo tuvo un propósito, incluso el dolor, y aprender a despedirse sin rencor, sin culpa, sin dramatizar, sino con la claridad de quien sabe que quedarse en algo que ya no sirve también es dañino. Porque aferrarse demasiado, aunque parezca romántico, termina en pérdida de uno mismo. Y no es simple. Hay días en los que el corazón insiste, en los que la mente no quiere aceptar, en los que el cuerpo extraña y el alma llora, pero es en esos días donde el amor propio aparece como guía. Está bien sentir, está bien llorar, pero no está bien destruirte por alguien que ya no puede quedarse. Amar sin perderse no es fácil, pero es necesario. Porque cada vez que uno se aferra y olvida cuidarse, se pierden partes importantes de sí mismo que después cuesta recuperar. Y esa capacidad de soltar es también un acto de amor hacia el otro, porque liberar no es abandonar, es permitir que el otro siga su camino sin culpa ni obligación. Es reconocer que nadie puede quedarse donde no quiere, que nadie puede ser forzado a amar, y si uno lo ama, incluso la despedida puede ser un acto de respeto, un gesto de cariño que no daña ni aprisiona. Amar desde el amor propio implica entender que la vida no termina con una separación, ni que la felicidad depende de alguien que se va. Implica sostenerse, respirar, mirar hacia adelante y abrir espacio para nuevas experiencias, para nuevas
personas que entren en la vida sin reemplazar ni llenar vacíos, sino sumando, acompañando, compartiendo. Y finalmente, quien aprende a soltar, descubre que el amor puede ser libre, generoso y profundo a la vez. Que el amor que respeta los límites y la libertad de ambos nunca muere, se transforma, se integra, se convierte en fuerza para seguir amando y para no temer abrirse de nuevo. Porque el amor propio no solo protege, también prepara para amar sin miedo, sin dependencia, sin perderse nunca más. Y es ese aprendizaje el que abre la puerta al próximo paso. Comprender cómo ese amor que sabe soltar se traduce en relaciones más sanas, maduras y conscientes, donde la entrega ya no es sacrificio, sino elección. Cuando uno logra amar desde el amor propio, empieza a descubrir algo que cambia todo. La relación deja de ser un espacio de tensión y necesidad y se transforma en un espacio de crecimiento compartido. Porque cuando uno ya no ama desde la carencia, deja de esperar que el otro lo complete y empieza a elegirlo cada día desde la plenitud. Esa elección consciente es la base de un amor que no oprime, que no aprieta, que no exige lo imposible. El amor que nace del respeto por uno mismo tiene un poder silencioso, pero inmenso. Cambia la manera de escuchar, de hablar, de tocar y de mirar. Cambia la manera de estar presente sin invadir, de acompañar sin controlar, de dar sin vaciarse. Cada gesto, por más pequeño que parezca, refleja la libertad que uno ha conquistado dentro de sí. Y esa libertad se siente, el otro lo percibe, porque nadie se engaña con la autenticidad. Nadie puede resistirse a un amor que se sostiene en firmeza y ternura a la vez. Cuando uno se ama, deja de reaccionar desde el miedo y empieza a actuar desde la conciencia. Ya no hay celos irracionales que envenenen los vínculos, ni exigencias que desgasten la relación. Porque quien se conoce, quien se respeta, entiende que no puede controlar los sentimientos del otro y que la confianza es más poderosa que la vigilancia. El amor se vuelve un acto de generosidad constante, no una batalla diaria por conservarlo. El amor propio también enseña a poner límites claros y respetuosos. Porque amar a alguien no significa permitir que nos lastimen, ni dejar de lado nuestras necesidades por mantener la relación. Al contrario, cuando uno se ama puede decir, esto me duele, no lo tolero, sin miedo a perder al otro, porque entiende que si alguien se aleja frente a un límite, es señal de que no estaba dispuesto a amar desde el respeto mutuo. Y amar desde el respeto mutuo es un aprendizaje que no todos logran, pero que transforma todo. Otro cambio profundo que trae el amor propio es la capacidad de disfrutar la soledad sin sentirse incompleto. Antes, la idea de estar solo podía ser aterradora, porque se asociaba a vacío, a abandono. Pero quien se ama sabe que la soledad bien vivida no es ausencia, sino oportunidad. Es el espacio donde uno se reconstruye, reflexiona, se conecta consigo mismo y fortalece su centro. Esa fortaleza permite que los vínculos que se formen desde ahí no dependan de la urgencia, sino de la elección consciente. Y no hay que confundirse, amar desde la libertad no significa amar sin intensidad, todo lo contrario. El amor intenso pero libre es puro, auténtico, y deja espacio para que ambos respiren y crezcan. No hay manipulación, ni chantaje emocional, ni necesidad de posesión. Todo se basa en la elección diaria de estar juntos, no en la obligación ni en el miedo a perder. Y esa es la grandeza de amar con amor propio. Se puede entregar con todo el corazón, pero sin perder la identidad, sin dejar de ser quien uno es. Cuando uno alcanza ese punto, los conflictos dejan de ser trincheras donde se lucha por sobrevivir emocionalmente y se convierten en oportunidades para dialogar, para comprender, para crecer. Las discusiones dejan de ser guerras de poder y se transforman en momentos de aprendizaje mutuo, porque el amor que nace del respeto propio no busca ganar, busca entender, conectar y sostener. Y ese aprendizaje tiene otra consecuencia poderosa. Se aprende a perdonar desde la claridad,
no desde la necesidad de aceptación. Perdonar deja de ser un acto de sometimiento y se convierte en un acto de libertad. Se perdona al otro no para justificar lo injustificable, sino para liberar el peso que impide avanzar. Y al liberar ese peso, el amor se renueva, se purifica, se vuelve más capaz de acompañar y sostener sin herir. Así, el amor que construye desde la libertad se convierte en un refugio seguro, donde ambos pueden crecer, caerse y levantarse sin miedo, donde la entrega no es sacrificio, sino elección consciente, donde amar no significa perderse, sino encontrarse más fuerte, más entero, más humano. Y cuando uno alcanza este nivel, entiende algo crucial. El amor propio no es un lujo ni un egoísmo, es la base sobre la cual se puede amar de verdad. Sin él, cualquier relación se vuelve frágil, dependiente, dolorosa. Con él, incluso los